مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم لا لونغ فرونسيز، ومرحبا بكم أيضا في هذا الدرس الجديد الذي سأقدم فيه مثلا لي مو، وأركب بهذه الكلمات لي فراز، ونكون لي لتر، أي الكلمات سنكون بها الجمل ومن ثم الرسائل. إذا هنا سأقدم لكم رسالة باستعمال جمل وكلمات. ولهذا مشاهدينا الكرام أقول لكم مرحبا بكم في أقوى مراجعة للغة الفرنسية على اليوتيوب قبل الاحتراف، الدرس 28. إذا سأبدأ الدرس على بركة الله، أو سأبدأ الرسالة. يمكن لأي شخص أن يرسل لي رسالة مثلا ويقول لي: عزيزي كريم، شير كريم. يمكنكم الآن أن تكتبوا لي رسالة باللغة الفرنسية أو باللغة العربية. عندما أنتهي من الدرس اكتبوا لي رسالة. إذا شير كريم، عزيزي كريم، نقول عزيزي أو عزيزتي. شير كريم، أو نقول شير فاطمة، نكتب شير فاطمة أو شير ندى، أو نقول ونستعمل أكسون إيجي وأيضا في الأخير. إذا قلنا عزيزتي سنقول شير، وإذا أردنا أن نقول عزيزي سنقول شير، نحذف ونضع sans accent. إذا شير كريم، شير كريم. Je t'écris de chez mes grands-parents. Je t'écris أكتب لك de chez mes grands-parents من عند أجدادي. إذن les grands-parents أي أجدادي. mon grand-père جدي à l'Aigle، أي قرية اسمها l'Aigle en Normandie، في نورماندي، où je passe de super vacances. إذا أنتم يمكن أن تكتبوا لي أنت سيدتي أو أنت سيدي، يمكن أن تكتب شير كريم وتكتب لي الآن. إذا عزيزي كريم. فقط أريد أن أقول لكم لكي تصل الفيديوهات إلى الآخرين اضغطوا على جيم الآن انزلوا واضغطوا على جيم وأكملوا الفيديو. اضغط على جيم الآن. إذا شير كريم، je t'écris de chez mes grands-parents. عزيزي كريم، أكتب إليكم. يمكن أن تكتب إليك أو أكتب لك أو أكتب إليكم أو أكتب لكم. de chez mes grands-parents من عندي أجدادي. à l'Aigle في l'Aigle نقول ليكل ولكن تقرأوا l'Aigle en Normandie، في نورماندي. où je passe حيث أمضيت أو أمضي de super vacances عطلة رائعة، حيث أمضي الآن عطلة رائعة. إذن cher كريم، je t'écris de chez mes grands-parents de l'Aigle en Normandie où je passe de super vacances. إذن يمكن أن تقسموا هذه الفقرة إلى جمل. je t'écris chez mes grands-parents. الجملة الأولى: je t'écris de chez mes grands-parents à l'Aigle en Normandie où je passe de super vacances. où je passe de super vacances. إذن عيدوا معي: je t'écris de chez mes grands-parents. je t'écris de chez mes grands-parents à l'Aigle en Normandie où je passe de super vacances. إذن أعيدوا معي: je t'écris de chez mes grands-parents à l'Aigle en Normandie où je passe de super vacances. يمكن أن تقول أغابة، أتلمسان، أوران. إذن حسب المدينة التي تريد. à Paris. ici il fait beau et chaud. ici il fait beau et chaud.
يمكن أن نقول هنا الطقس جميل ودافئ، أو نقول الطقس جميل il fait beau et chaud ودافئ. هنا إذن ici تعني هنا il fait beau، نقول il fait beau أي الطقس جميل أو الجو جميل أو الأجواء جميلة. et chaud أي تعني chaud دافئ، إذن ودافئ ici il fait beau et chaud. الطقس جميل ودافئ هنا، أو هنا الطقس جميل ودافئ. on a de la chance. on a de la chance. نقول on a de la chance. on a de la chance. نحن محظوظون. on a de la chance. نحن محظوظون. j'en profite. أغتنم هذه الفرصة pour me baigner à la rivière. لأسبح في النار أو لأستحم في النار. avec mes cousins. يمكن أن نقول avec mes cousins أو avec mes cousines، مع بنات عمي أو مع أبناء عمي. إذا قلت mes cousins أي أبناء عمي. وإذا قلت mes cousines تعني بنات عمي. mes cousines. إذن mes cousines بنات عمي، mes cousins أبناء عمي. إذن j'en profite pour me baigner à la rivière avec mes cousins presque tous les jours. تقريبا كل الأيام. presque tous les jours au programme في برنامج des activités. في برنامج الأنشطة. au programme des activités في برنامج الأنشطة. on a لدينا مثلا randonnée أي المشي لمسافات طويلة. بنيارد السباحة. بنيارد أو الاصطفاف. بنية يصطف وهنا تعني السباحة. بنيارد à la rivière. الاصطياف في النار. بيكنيك نزهة en famille عائلية. بيكنيك en famille أي نزهة عائلية. équitation أي ركوب الخيل. équitation. et travail à la ferme والعمل في المزرعة. on a de la chance. j'en profite pour me baigner à la rivière avec mes cousins presque tous les jours. au programme des activités on a randonnée, baignade à la rivière, pique-nique en famille, équitation et travail à la ferme. إذا نحن محظوظون. on a de la chance. نحن محظوظون on a de la chance. j'en profite pour me baigner. أغتنم هذه الفرصة لأستحم à la rivière في النهر avec mes cousins مع أبناء عمي. presque tous les jours كل يوم تقريبا أو تقريبا كل يوم. presque تقريبا tous les jours كل يوم. هنا tous les jours تعني كل الأيام، ولكن نقول كل يوم. au programme des activités on a أي لدينا في برنامج برنامج des activités الأنشطة، أو نقول يشتمل برنامج الأنشطة على، هي الترجمة الحرفية هي لدينا. on a لدينا في برنامج الأنشطة randonnée. on a au programme des activités randonnée أي المشي لمسافات طويلة. بنيارد والسباحة à la rivière في النار. بيكنيك ونزهة
en famille عائلية. équitation أي وركوب équitation أي ركوب الخيل équitation et travail والعمل à la ferme في المزرعة. On a de la chance, j'en profite pour me baigner à la rivière avec mes cousins presque tous les jours. Au programme des activités, on a randonnée, baignade à la rivière, pique-nique en famille, équitation et travail à la ferme. Mes grands-parents possèdent 11 poules, un coq, 2 cochons, 5 canards, 2 chiens et 3 chats. Mes grands-parents أجدادي possèdent لديهم 11 poules 11 دجاجة, un coq ديك واحد, 2 cochons أي خنزيرين, 5 canards 5 بطات, 2 chiens أي كلبين, et 3 chats وثلاث قطط. أجدادي لديهم mes grands-parents possèdent 11 poules إذن 11 دجاجة, un coq ديك واحد أو واحد ديك, إذن أحاول الترجمة الأرقام كما هي. 2 cochons أي خنزيرين أو 2 من الخنزير. 2 cochons الخنزير يجب أن تعرف اسمه باللغة الفرنسية. أي شيء يجب أن تعرف اسمه باللغة الفرنسية. 5 canards 5 من البط. 2 chiens أي وكلبين أو 2 من الكلاب. et 3 chats وثلاث قطط أو 3. يمكن أن نقول 3 قطط أو 3. إذن 3 قطط. إذن mes grands-parents possèdent 11 poules, un coq, 2 cochons, 5 canards, 2 chiens et 3 chats. إذن إذا أردت أن تقول الأمر يتطلب بعض الوقت والشجاعة لرعاية كل هذا. إذن il faut du temps et du courage pour soigner tout. Il faut du temps et du courage pour soigner tout. الأمر يتطلب بعض الوقت والشجاعة لرعاية كل هذا. إذن كل هذه الحيوانات. إذن il faut du temps. il faut du temps. ينبغي الوقت أو الأمر يتطلب الوقت. il faut du temps. il faut du temps. du courage والشجاعة. du courage pour soigner لرعاية pour soigner لرعاية tout كل هذا أو الكل أي كل هذه الحيوانات. en plus des animaux بالإضافة إلى الحيوانات il faut aussi ينبغي أيضا s'occuper الاعتناء en plus des animaux بالإضافة إلى الحيوانات en plus des animaux بالإضافة إلى الحيوانات il faut aussi s'occuper يجب أن أعتني أو يجب أن نعتني أيضا du jardin de mon papy. بالإضافة en plus des animaux إلى الحيوانات il faut aussi s'occuper. إذن s'occuper الاعتناء, ولكن هنا سنقول يجب أن أعتني. il faut s'occuper يجب الاعتناء. il faut aussi s'occuper يجب أن نعتني أيضا أيضا du jardin بالحديقة أو بحديقة جدي بحديقة جدي de mon papy أي جدي أو de mon grand-père
En plus des animaux, بالإضافة إلى الحيوانات, en plus des animaux, il faut aussi s'occuper du jardin de mon papy. Il faut aussi s'occuper du jardin de mon papy. Nous avons beaucoup de chance de pouvoir manger des légumes frais du jardin tous les jours. Salade, tomates, carottes, choux, radis, pommes de terre. Nous avons beaucoup de chance de pouvoir manger des légumes frais du jardin tous les jours. Salade, tomates, carottes, choux, radis, pommes de terre. إذا nous avons beaucoup de chance. نحن محظوظون جدا. Nous avons beaucoup de chance. Nous avons beaucoup de chance. نحن محظوظون جدا. Nous avons لدينا beaucoup الكثير de chance. الحظ de pouvoir manger لأننا قادرون de pouvoir manger des légumes et donc de pouvoir manger لأننا قادرون على تناول des légumes أي الخضروات frais الطازجة du jardin أي من الحديقة tous les jours يوميا tous les jours يوميا أو كل يوم tous les jours يوميا أو كل يوم. إذا nous avons لدينا nous avons لدينا لدي أقول j'ai beaucoup de chance j'ai beaucoup de chance لدي الكثير من الحظ. tu as beaucoup de chance لديك الكثير من الحظ. il a beaucoup de chance لديه الكثير من الحظ. إذا nous avons beaucoup de chance نقول نحن محظوظون جدا أو نقول لدينا الكثير من الحظ. إذا de pouvoir manger des légumes frais de pouvoir لأننا نستطيع أو يمكننا manger أكل des légumes أي الخضروات frais طازجة. إذا manger تناول أو الأكل manger تناول أو الأكل du jardin الحديقة tous les jours يوميا أو كل يوم. سلاد السلطة نقول مثلا سلاد فيرت أي السلطة الخضراء. والطماطم تومات الطماطم كاروت والجزر كاروت الجزر. شو والملفوف شو وهو الملفوف. غادي والفجل. إذا غادي الفجل غادي. بوم هي تفاحة ولكن بوم دو تير بطاطس. إذا nous avons beaucoup de chance de pouvoir manger des légumes frais du jardin tous les jours. Salade, tomates, carottes, choux, radis, pommes de terre. إذا nous avons beaucoup de chance de pouvoir manger des légumes frais du jardin de tous les jours. Salade, tomates, carottes, choux, radis, pommes de terre. نحن محظوظون جدا لأننا قادرون على تناول الخضروات الطازجة من الحديقة يوميا. السلطة والطماطم والجزر والملفوف والفجل والبطاطس. Il y a aussi quelques arbres fruitiers comme cerisier, un pommier, un abricotier, mais aussi des fraisiers. Il y a aussi quelques arbres. يوجد هناك بعض الأشجار fruitiers أي أشجار الفاكهة. arbre fruitier أشجار الفاكهة. Il y a aussi وهناك أيضا. il y a aussi وهناك أيضا arbre fruitier
أي بعض أشجار الفاكهة arbres fruitiers comme un cerisier مثل الكرز شجرة الكرز un cerisier un pommier شجرة التفاح مثلا un abricotier وشجرة المشمش mais aussi ولكن أيضا des fraisiers الفراولة. Il y a aussi quelques arbres fruitiers comme un cerisier, un pommier, un abricotier, mais aussi des fraisiers. J'espère que tu passes de bonnes vacances à Limoges. أتمنى أن تقضي عطلة جيدة في Limoges. J'espère que tu passes de bonnes vacances à Limoges. عندما أنتهي من كتابة هذه الجمل سأقرأ لكم الرسالة بكاملها. J'espère أتمنى J'espère que tu passes أن تقضي que tu passes de bonnes vacances عطلة جيدة de bonnes vacances عطلة جيدة à Limoges في Limoges. J'espère que tu passes de bonnes vacances à Limoges. J'espère que tu passes de bonnes vacances à l'Égypte. إذا يمكن أن تضع أي جملة تريد أي مكان تريد. J'espère que tu passes de bonnes vacances à Paris مثلا. Je te dis à très bientôt pour une rentrée des classes en pleine forme. Je te dis à très bientôt pour une rentrée des classes en pleine forme. Mes amitiés يسار. إذا من كتب الرسالة لكريم أو من كتب لي الرسالة اسمه يسار. أنتم أيضا يمكنكم أن تكتبوا رسالة على هذا الشكل أن تكتبوا لي رسالة على هذا الشكل. إذا je te dis à très bientôt أقول لك إلى اللقاء أو نراكم قريبا pour une rentrée des classes للعودة إلى المدرسة أو لدخول مدرسي. une rentrée des classes دخول مدرسي. إذن بعد العطلة سيكون دخول مدرسي جديد. en pleine forme في صحة جيدة. mes amitiés أي صداقاتي. mes amitiés صداقاتي. au mes respects احتراماتي. يسار هو من كتب في آخر رسالة. من كتب الرسالة يكتب اسمه. إذن سأقرأ لكم الرسالة الآن. Cher Karim, je t'écris de chez mes grands-parents à l'Aigle en Normandie, où je passe de super vacances. Ici, il fait beau et chaud. On a de la chance. J'en profite pour baigner à la rivière avec mes cousins presque tous les jours. Au programme des activités, on a randonnée, baignade à la rivière, pique-nique en famille, équitation et travail à la ferme. Mes grands-parents possèdent 11 poules, un coq, 2 cochons, 5 canards, 2 chiens et 3 chats. Il faut du temps et du courage pour soigner tout. En plus des animaux, il faut aussi s'occuper du jardin de mon papy. Nous avons beaucoup de chance de pouvoir manger des légumes frais du jardin tous les jours. Salade, tomates, carottes, choux, radis, pommes de terre. Il y a aussi quelques arbres fruitiers comme
un cerisier, un pommier, un abricotier, mais aussi des fraisiers. J'espère que tu passes de bonnes vacances à Limoges. Je te dis à très bientôt pour une rentrée des classes en pleine forme. Mes amitiés ياسر. إذن ياسر هو من كتب لي هذه الرسالة. إذن حاولوا أنتم أيضا كتابة الرسالة بطريقة مبسطة ولو في سطرين ولو في سطر واحد. إذن حاول فقط ولا تخجل من الأخطاء، فمن المهم أن تخطأ كي تتعلم. وحاولوا الضغط على جيم لكي تساعدوا القناة على أن تستمر. ومن لا زال لم يشترك فليضغط على اشتراك. اضغط على اشتراك وفعل زر الجرس ليصلك كل جديد. ويمكنكم مشاركة هذا الفيديو عبر الواتساب أو الفيسبوك أو تويتر لكي تعم الفائدة. اضغط على مشاركة وشارك هذا الفيديو عبر الواتساب أو الفيسبوك أو تويتر. وحاول أن تتابع الدروس من الأول باتباعك لهذا البرنامج. مشاهدينا الكرام، يمكنكم متابعة فقط برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين من الصفر بالضغط على هذا الرابط. وأيضا يمكنكم متابعة برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المتوسط من الصفر بالضغط على هذا الرابط. وستجدون هذه الروابط أسفل الفيديو في صندوق الوصف أو خانة الوصف أو في خانة التعليق، أو بالضغط على لا لونغ فرونسيز واسم القناة أسفل الفيديو والضغط على بلاي ليست أو قائمة تشغيل. وشكرا لكم.